Hingke cheng sinai chwng. Tao chwng flag tisang thang tongo. Chini Matarbari ebong Maharani Chalagangni TMP ni president, hingke YTF ni president wala joto babe, chini tao flag no tisang thang tongo bang, tao tisanai. Bang kabo, chini flag no tisaliani. Slogan na lai. Hybrid teisa, close slogan. Bubagra long live! Tiprasa no mwthangnai Bubagra no long live! Tipra Motha long live! Tiprasa Mukti Data long live! Tiprasa Mukti Data chini Bubagra no lamsogo! Tini o chwng tini Fifth Foundation no chwng tini pherek tisa Bubagra no chwng hambai ma rwo. Tiprasa no mwthangnai phiyoknai chini Bubagra no khulumo. Tiprasa satonjak tongmano phiyokna bagwi chini Tiprasa ni samung tangnai Bubagra no khulumo. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Tipra Motha long live! TWF long live! YTF long live! Maharani Chalagang Tipra Motha long live! Maharani Chalagang Tipra Motha long live! Maharani Chalagang Tipra Motha long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Puila o nai tongnai rokno khakchangya hambai ma rio. Chini takhu media rokno akhe nai tongnai aini khajani takhu mkhu rokno. Tini bai khe chwng five Foundation Day Tipra Motha achaimo tini bai khe bosi bakaha. Bo bosi bakamon bo panda o tini chwng fully tao chwng flag khosa paiha. Chwng Maharani Chelagang constituency ni ongye. Tini bo program, tini bo khe prothom ni program khe Foundation Day ni chwng flag hoisting khe ha. Aboni tok bo pai phiye chini mass gathering tausra ha. Ek prai 12ta 1ta ni chio ching phinai, army joto nai tongnai rokno. Tini bo Foundation Day, bo Foundation Day ni meaning wng khe bo, bo foundation ni meaning khe chwng Bubagra ni twi dulmung bai Tiprasa rokno lama kaham phunuknai, akhe twi saye twi nanai. Thinang ni bo panda o ba bobisot ni bo panda o kaham ni bo panda o bo tini ni Foundation Day bo keha jati ni berai jati ni chwng chini odhikar no lanmani bo panda o se tini bo foundation chwng flag hoisting ma kheyo. Bo flag hoisting kheye chwng nukha saka o tao ek buinsari tongbo dino chini jati no pho chwng kasariye bo flag ding kheye chwng joto chini kongthai bara 20 dopha ma rokno twi sanai aswk no khaksa ha.